3-star sikaring kiarong aran at tawar ke nupiga jok tawar na patang piserak ng jipu MLA Dorsing kung hangapan katuning lipon. Sir production pen put hot project ara pualun kana kimi arjan paklang pontupo. Klingso ning tike APHLC Socheng Constituency Committee Youth Wing amai phukali Jesking Rongpi. Karbi Prime Twa long pen katu kabe phantami kardom ng pajriglo. Tang tipini Karbi Prime Twa birtang ton pen arjwik tha. Tawar jong si kimesan at tawar away pulote kidam kibang kisung chitong nang koktiti. Rason si 3-star sikaring tiarong arat at tawar ke nupiga jok tawar na patang piserak ng jipu MLA Dorsing rong hangapan katuning ripona birta perangke sarpin po kropen birta ng pali. Puloni constituency ke parlo 3-star sikaring tiarong tawar ke nopen kisung ajok hadak aratum MLA Dorsing rong hangapan katuning ripon. MLA apanta choro pondo athe sikaring tiarong aprang penta tawar ki ek theklong dipin lang. Nona bang tawar nang pilo bonta tawar nang kipia bang barla po nang pirong ajok inghana tawar mandet tawar nang pichi pulote ningkrenga pole nang piasonte inghana tawar thela jok plot je potlo nona bang ke men ke so pulote kache bonje phanta un elo ate gari motor ke ponje phan anta kisung pen osomaratum kachali phan kidam jianta tawar kisung lo lasi prabjin pen MLA Dorsing ronghang nang patang piserak je phansi hadak rongarat pen kachuning ripon pado atheke nilitum along towar ke chelat ke dam ke bang siksak peklo apochi la so prang pen ningkreng hun pen jongsi la so towar nang pi pusonte elitum ke chelat ke dam bang messenger polo amasi lasi MLA sarmata chuning rilo la so towar ke chelat ke dam ke bang je phan mesen pen mane men laso sen clever bang nang thok ji phan si chuning rilo prabjin pen lasi nilitum bang ke lalo alia bang ke wanlo melo labang chorolo MLA sar phanta apochi sita non nilitum jongsi komane hothat jongsi komane so that ba komane jongsi kesokun edokok puludangte ba somardum sita aket hitum sita la sokesun edokok puludangte ilitum la so tawar bangke ke chela bang siksak krunglo atheke nona mata nilitum ke dam ke bang antar la pana kisung lo je tawar masi atowar masi agari masi damun la po anjo alang litum han chuning ria abang ke la pulo sen clever bang prabjin pen nang thok ji phansi nilitum chuning rilo lasi alam bangke la pulo MLA sarban requesta la sotowar khali lang thopo kopene po ba kopene chot la supusona bangke niltum bangke la sorat tum bangke dagrong plirat tum bangke kechelat siksa krung la soteng pulo tangte aposi nilitum bangke sen clever bang aprangsi laglete la sop penetong thok de kheng ko busta sen clever bang le paprang asonte miseni pialo prang ateng nepi lasi lalo MLA sarpan chuning ri bangke la so prang pen jongsi nang claim posonte nilitum la nonda sona bangke lo atheke ningkan ko an ne pen 3-star towar ke towar ali puke amen si towar chot ta towar ki ke chelat longle pinla nilitum bihek mane nilitum ke thek nong lelang la po an jo la so towar ke sita nona bangke towar nang le chit sita apora teng penangale le ba ningkreng hunangale le jo ni pen nilitum kitikuk ke bang kisung bang dokoglo atheke nilitum long nona bang ke barla sinang le rong se barla nang le rong ke no nilitum ke tuwar ke chelat ke dam ke bang ke kasik sak thidung hangjang lo aposi MLA sarpan request lo chuning ri lo atheke nilitum long atuwar bang ke prabjin pen rabis mate sen clever bang nang thokji phansi chuning ri lo atheke nilitum ladak school ke dam ke bang aphan lapen kiso ki un lapen public tum ke helata bang akisik sak thetan hangjang lo aposi MLA sarpan chuning ri lo non prabjin pen sen clever nai thokji phansi chuning ri lo bang ke
barla por si alang kam nang pang chengrong ajo ni si nile tumbang rada tumbang ke siksak dokok lo to war ke wan lo mesen lo labang ke churo lo MLS ar manta lasi MLS ar pan chuning ri lo prap jin pen la so to war sen graver bang ke thok ke pa prap jin ji pan si nile tum la 3 star line lo bala sekaring ti rong lo gute la so alena bang ke thok papara pap jini pansi niltum ahin pen chuning rilo rat atum pen niltum ke chuning rilo Sir production ben ka son se pon nona kimi isi prek check item song ara pu alon kanarjan prabjin pen sir production YouTube channel along la so ahitia royang bong thek pon long po chetham da me Sir production laki si nongnam ka chethang klong a production rat atum aning ke dok ke langa phai ki ong nai a channel lo pusi karbiang long rat atum hok pon lo lasi puthot producer prima teron pia hin pen matha ponsi akimia kai pen isi prek check item song arapu lon kanarjan laso ahithi royang bong Sir production YouTube channel along thek pon long po la pen mohor ke nepta cheng bom lo pusi nele tuma pherang ke kahumri duna hot nang pachini don ladak lun se po sonje trong hang la pen lun se pi akang sa i hipi ate ot sonje trong hang cheparjan bang phi malining tipi la pen jevika timong pi cheparjan bang pho prince ingleng la pen prince trong hang director jorson be choreographer hanri rong pipi la pen dengmir rong hang pi cinematographer Basista Hanse, producer Prima Terompi. Laso alunkan arjana son ke kecheng silo. Lapen langmi sen chipusi director Jorson Biahin pen niletuma prangke kahumri dama hot puthot nang thang nang pachini do. Kado pasabe element ke Jorson be nili ladak sir production lang pu charab do nigbom direction hin asi pinning we bangke nilitum shooting po niglo ya isi lunjer item song nilitum sir production pen ke first time lo lasi kado ko itami nanglang dun pen ninji pasang to besi ning thelo nang ke bangji nilitum public pen labang sa video sir production lang nalitum kanang one pick po lasi pinning we nilitum ke klem pan bang item song na lasi pinning we jo siklem igalo la pen kado ko be pas tami sir production nalitum jakong nang pidon po besi ning thelo nalitum labang sa video upload iglo pata share ko besi ning thelo la pen channel subscribe kela tuman sami subscribe ikha kahonong pidon ni bomoy lasan dai lasi nalitum sir production pen pinning we unan ke bori poniglo permission khan ke nilitum tak kachari lang ke non si item somboy ke paklang poncheng lang lasi nalitum mang project ke poniglong po la pen nalitum la bangso video lamarjalong bang ke nalitum tek poninglong ji parjana bang bang thike mian bang ke prince rong hang la pen prince ingleng bahai ni lo la pen ke kado beta chini ho po actress ahin pen tami malin ke sopi kar beng long chekhang long lo actress ahin bang ke lasi inor bang ke jivika timung pibo bang pli cheparjan poniglo da ba lasi la bangso video project pen tek poninglong po Kardong sir production kilang ber solang doarat doan pan sa nilihin ben sa me kardong ang pajer lo pinong we nilitum Karbi people force mate taralang so along klam along nilitum non sir production pen shooting do bom nalitum thek long da prang po non kewang jiarni lang mi pik ji la so project ke la Karbiang long pen first time lo la puson apin ya video mate music album kabonda pon ke la sir production na bitu matum la pen ke nilisita me la pusona a platform long mate thetan production mate la sir production na son thetan long nanga che parjan run long ke popai lu pusin nilihin pen sitami ning che thelo la pen ke nang litum sitami lan so se mane sir production han RD ki pidun se nilihin pen sitami chune lo la pen ke lang mi pik ji nang litum ekdom lan so se non thek kon long kon non ne pang la pen ke pinong we ke nilista me yo as a bar dancer la so role sin nilista me ke long dun la pen ke ning chingsa molo sir production na bitum tum tan director na producer non atum andan sitami la say thank you la pan
Vosik ni phai kri CR ni Kheronia long BJP mas joining ka pedopona hot APHLC pen ka chipa obdon Klingson India phan APHLC Socheng Constituency Committee Youth Wing amei phupura kapang dak pong lake ahok kalipusi APHLC Socheng Constituency Committee asema long pherang ke mai ka pedo hot pang dak pong APHLC Socheng Constituency Committee Youth Wing amei phu Jesking rong pipen pherang ke meya long kaning je pona tengke Klingson ning tike stonga long thangnat arpu awe pinsi mei phu lopu ka chikrong tap lake MAC het sing rong phara phanta tong thui det lopusi ning je pong pherang ke meya long APHLC Socheng Constituency Committee amei phu Vidya Singh lapen chunbang Chesterfield Group pen danglok ong dunga songja po songja pia tum chetong du tak Fornong Socheng Constituency lang APSLC Youth Wing a committee atum ke non ke klembom la pen nilitum hala risaful that pen non ansitame nilitum ke klembom atum ke la helo president niliamalo Jasking Rongpi vice president akahai Nayan Rongha Secretary Akahai Amos Ronghang, Assistant Secretary Akahai Kelvin Teron, Office Secretary Akahai Atur Singh Timung, Organizing Secretary Akahai Michael Son Hanse, Spokesperson Akahai Ronjit Teron Lapen, Advisor Lake Long Range Teron, Alanglit Tum hello, la penili tum hello, la Socheng Constituency APSLC Youth Wing along eklam bang phu atum igla, la si atumi asonson komania Clinson ingti pula puson nang cekrong tap la bangke hokali la si Karbi long East West la pen di mahasao APSLC long eklam bom abang pi abang po songja po la pen APSLC apan ke kroya rada tum do anstame atumi Socheng Youth APSLC Youth Wing a President BJP along jepal okdon erlo pukela ke ahokali alitum Karbiang long araduan APSLC pan ke kroya rada anstame la bangke manghunang ne lasi nilihin penstame pinian alitum phat puthot lamkar nang jipi thu igla Rem lo kon dem lo lage alang lituma low level politics bangke lage Karbiang long tum take dak la lasi nona bangke nilitum ki pudam kang tung akihai Ram Singh terang aphan ki pontet a ideology a motivation na bangke APHLC along ke do arada tum wangji mene BJP along nang dunji mene pusi alang litum kabori setame APHLC along ke do atum ke dunde lake nilitum along approve do lake komadne phan kapachi krongsi BJP along kapa join dun thu lapen BJP long ke do tang atum amat si BJP along ma joining long kachi join dun thu lake nilitum take dak la lake lasi labang so polisi a poor polisi bangke BJP tuming ton mele lasi non ke bang GR ni ana bang sitame APHLC atum makache song along abang BJP atum angka kham khedu na ke manga bangke inut phanaki nami phan se kabor ilo kapachi krong thap antanang le roklo non lasi laso polisia bangke ni litum condemn lo lapen rada tum phereji mene pupena ka prek hem so pen ke therdam development alam pen ke thanam tap ration card nangkang thanji pu alam ke thanam tap lapen aka prek ke rengavar sign nang ki piponji pu alang litum ke be pen APHLC a workers atum a voters atum a phan ki be pen BJP atum along nang ting be dunji meni pu kabor I ke la ke alang litum a phan ni tum condemn lo ke dam tang BJP along ke do tang atum a phan alang litum ko an sinon ki pi thek lo BJP along ruling bom atum ke do bom a chairman ke do bom atum a members atum an non ko an si kaching thur hamren angkang along ko an sinon kaching thur lo tang tenon aka prek atum phan ki ponjia leader sa tum alang litum ku pisinon ki pipon thek po alang litum phan ta kapa jok lu pena jok si alang litum phan pon lo la bangke nili ya bang alang litum phan nilihin pena bangke nining duglo alang litum lason kamatha kili ledet pusinili punang kokpo Vosik ni phai kre hinyar ni Lahorejam Nayara petrol pump along lang lapen petrol kaching hui kunga jok raratum ho chodot
lang la pen petrol kachingui dokok pulote gari motor bike hei hui atum isi kenahok thetan angring lahayala marjulong pen bangso potha KSA Bukajan District Committee la pen anti corruption youth power of Assam atum pen Nayara petrol pump nonamat inghap nang chipusi jasemet hangpon rinti Pininil tu nadak KSA la pen anti corruption lap netum songni pen nadak la Haryana long netum eklong lo je news long netum ekonong lo atumi porfayan analu balom manila jangthu ki thai pen amasila engki long pen lang bangsi hala jangthu di mangke lang bangsi tam holo lasila bangsu along bot bange kisiman agari tu bangke engine seat lo pasipulo lapen adek to bangke kape laton dimes lo pasipulo lasi laton pulo tangke lake chok chilo lasi la bangsu puthak bangke kupelo सरकार तुम हन तमे मा गवर्नमेंट बा तमे चुनि दलो बांके बोनांगजी पसिपुले तुम तमे हाकोलो लापेन लाबांसु लोंग अतुमी दा बकजान लोंग पेन ला सिबिलियस जो अतुमी तमे वांग लो पसिपु लापेन कापे दा डिपार्टमेंट अतुमी तमे वांग लो पसिपु तमे कॉपी को सदों चिमाइ लोने लासि लाबांके एक्शन एनाको पसि नेल तुम आहिन तमे हाकोलो hanjang nang so pen nilituma perangke bisnu lete pen nang kilo birda Pinipen Don Bosco High School hamrena long akang tuang deng mate ingdeng crazy papa thusi Don Bosco Higher Secondary School Reverend Father Sabu Francis the Provincial of Guwahati Province Arideng pen ripon ingtipongsi ingpupon tanglo Azirding krui pen rat akar I akang tuang deng bangso high school along paduponang jipua ke mga tengsi pining pen HS first year mate ingdeng crazy an pangcheng ponlo pusi chinidang Arts stream pen pangcheng pongsi non ketching sianikan kadu kawe bang plikya paisian kachali osomaratum amen che thabdun tang rupusi pachini Kopi koswan pensi ladak avar sai ke do lapen kapang chengalam the principal father Saji penajok pherang kya tumang no than pachini pon Dream. and how many faculty members will be Faculty members, there are 7 subjects, then 7 faculty members will be there, newly appointed. How many students now for the first batch? At the present, just now we have 41 students. Already the permission from SEBA and permission from Council, Autonomous Council, we have already received. The certificate also already we have. So now it has become a full-fledged school. Earlier it was Don Bosco High School. Now it has become Don Bosco Higher Secondary School at Gamran. Bangso Don Bosco Higher Secondary School kang puponajok ongdung hamrena rat atum ale longdun poposi hamrena rat inote rok toka bangpu Abraham teron penajok pherang kyang no than patini La kelitum hamren arat aphan mate hamren rong supi weskar benglong rong supi arat aphan elitum piniarni la kening karong nei arni lo athema elitum dak te bok tere api apo mate hamren area atum jesemet ke elitum ke mesen school higher secondary Don Bosco lo inpute putwar ka cholang elitum jirding piglo laso ake mang pa elitum nam mang ka himan la pa elitum ning ke the arni piniarni ke nang pleng pichilo piniarni la ke elitum hamren Don Bosco High School abang pini ke lito aphan Don Bosco Higher Secondary School pini ani lito phan engpu pilo lasi pini lito aphan lito maching hon provincial Guwahati pen father sibu alang li wangsi ladak lito phan engpu pite kang lo la ke lito phan la pen hamren arat phan hodai pite kang lo la pen non pini arni la pen non first batch la ke arts stream an phansi bi unchot la bang ke ladak bang prikebraisi an bak osomaratum dak chardi ponong po La penisia bangke ladak kang pupon isia ke me abangke litum abangke lalo ilitum asomar mesensen kapurhe atum du waiphat sita ilitum apia po tum ilitum kiduk det atum kelong awar sai kawe penajok ilitum non difu kidun tong Guwahati tong angtan mate hamren penang tan ke dam ye phan itu ki sung do athema ke dam ke wang hada ilitum asomar phan ke do ke thak awar sai ki sung ka siksa do mate apia po tum hada chidu du nei hostel bidu nei ma paying guest hada ke ta hopuk itu akhoros hepik sita non la daga bangke litum ab hem thang pen litum hem thiku bolong ala litum higher secondary mesen charlie pon pen alang litum
mesen kapur he litum longpon po la pen litum theklo la pen litum theklong le la theklong je no la dak pini la so a school along by higher secondary school long ke than pon je bang mesen atum asab amosor atum mate lecturer atum litum han longpon lo la sili tum arata phan litum ningarong pen la so adim along il to pia pu tum ta tum mesen pen litum bor ipinona cherap dolona il tum somar tum han ke class so se ke pe thek pe je pha la kali to apia pu tum ili tum klempon nang po la sili to aprang la sili tum towar cholang pon lo Aluhi Sarpo mate pini bangso Hamren Don Bosco Higher Secondary School Kangpu Ponalong Aluhi Sarpo man pen Reverend Father Sabu Francis Penajokta aninga klong lam phe phirang kya tumang no chepak lang po. Really happy to be here this morning inaugurating and blessing the new building for the higher secondary. You know, it's a proud moment for every person here in Hamren because we have an institution that produces good result, that gives value education, and we are going ahead with education. I just want to congratulate every parent of this institution, past and present, who had been contributing amazingly for the growth of the growth of the school, and also every teacher. You know, if we have good product, the reason is that if the tree gives good fruit, the reason is that somebody is giving good manure. That is why the trees are producing good fruit, and that is what we see here in Don Bosco. I just want to appreciate, congratulate, and thank every teacher, every parent, and every student who are really committed, dedicated, and disciplined. And I wish everyone here all the best, that they may come out successfully and flying colors and reach all the dreams what they want to reach. May God bless all of them. Tantenan malam so pora phan birota mo ington exina. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ nang litum electronic ahormu ke nam jia phang tangka kadure do ekma jong si do pulote Citel electronic bokolia long humri dam eknon Ladakh nang litum Bajaj Finance pen monthly EMI 0 down payment 0% interest pen smart TV inverter washing machine fridge pen chenglok hemalong kinang sot ahormu ale chuendun ikha Lasi pader de pin pen humri dam iknon Citel electronic bokoliano Ang so se ang tonalam katini thule thojia phan la aber kipia number along humri dam iknon Dihena mo phet pothor birota lo wang tweak lo Denarong Press Club hen pen pater pipon si vosik ni phai Croatia ni Denarong Press Club ing deng hini krong saya me la pen rong ing koi so se theng pia klim so ke asai kang thilang so alang sun ki jui kelang adima long ke paman pona birota nele tuma pherang ke rajib be pen birota na poli Adapapor Denarong Press Club along bidisar anparata kurusar mahendo terang ahen pensi ar nam pharu ase ar klipon si Denarong Press Club apan hirjo me hangpo Bangsu api kang thilang so lang sun ki jui kelang awai kang along rong ingkoi so se atheng pia klim so arong ke a sai deng pong si ing deng hini krong saya mei pang cheng pong Krong saya mea long Denarong Press Club amei phu Bikram Teron pen kachari pona mea long Denarong Press Club kong chun bang Rajib bea hen pensi alhi kapachini la pen mea lam the jai pon long La swalong Denarong Press Club lem bang phu ke doan aphan Karbi jamborong anutina bang phu aphan pajir pon
lapen ki thir thi pen denarong press club asa hem ki kem kerang pon chia phan jingki jethan pon pado lapen pherang kya nathu ke klem ke daman parata denarong press club ke klem ke dam nangji arona tangalam jethan chimum pon pado bangso along alhiaman pen denarong press club bidisar anparta kurusar mohendro terang abari ma pherang ke klem bangpu narayan borwa lapen denarong press club klem bangpu atom che tong dunsi ingsam jin pen pachunpo patirpi ponsi hingdeng hini krung saya mai elitum kachi thangnai Karbi Anglong ni hang ni jangan chotkali asam angkang kachi thangnai langsun kangchi langsun along masini tum laki jui kelang ladak adim along masini litum krung saya mai paman pon bangso kam paman pon chengchia prang nilitum derong press club klembang phudo an nilitum chingwai chingsai ponsi nilitum Karbi aron ajutang pen nilitum se sitame sarkli pono bangso se karkli pon laki nilitum derong press club along bidisar sar mo enro terang hin kan se anam haru abur nilitum han adap apor nilitum han bur matha pon dera pi nilitum ladak kang chilang solong sitame amat nilitum thengpia klim so dokmuka forest range pen nang pidum si nilitum rong inkoi su se thengpia rong lalang roya ri dia ju I ponlo lai ponde da pi nilitum mai seng ponlo asi bangso mai long ka nilitum krung sa mai long kan chithan pon gela polo nilitum derong press club claim kitam ansu si pang tang ponji lapen therang ki ahin arona tang ansu si ka chini ponji lapen ke nilitum pherang kia phan ardi rada tung ko anse ardi nang ki pipon ma thelang dame ilitum aprang pustame mai meeting long jun pustame ilitum han Karbi poho pen yar chu ponji sitame la so bang non ta avidet puge kali sitame non apiong jum ong ason lo la so posi kupi pon lo la si la haya puthak nilitum pini krong sa mai long pen che than chimum pon lo la pen nilitum derong press club ahem kithir thip ahem non kiwang jilang aningkan kimia bangke mesen mi et pen nilitum press club ahem derong press club hens lame ing pupon po la pen kang pupon lame rada phan pachini pon po la haya lam thepen si pini nilitum krong sa mai long che than chimum আজি ডেনগাঁও প্ৰেছ ক্লাব ফালৰ পৰা আমি মানে ছেকেণ্ড এক্সিকিউটিভ মিটিং আমি আয়োজন কৰিছোঁ আৰু মূল কথা হৈছে আমি কাংথিলাংছত আমি এইটো কাৰণে আয়োজন কৰিছোঁ যাতে কাংথিলাংছো এটা পিকনিক স্পট আটাইতকৈ নৰ্থ ইষ্ট বুলি ক'বলৈ গ'লে গোটেই ইণ্ডিয়া ভাৰতবৰ্ষতে এইটো ফেমাছ কাংথিলাংছো পিকনিক স্পট হয় গতিকে ইয়াত প্ৰথমতে আমি ছেকেণ্ড এক্সিকিউটিভ মিটিং কাৰ্যসূচী আৰম্ভ নকৰাৰ আগতে আমি পূজা পাতেৰে আমি আয়োজন কৰিছোঁ লগতে আমি প্লান্টেশ্যন প্ৰগ্ৰামো লৈছোঁ হাতত যাতে গ্ল'বেল ৱাৰ্মিঙৰ কাৰণে বা গ্ৰীনেৰী যিটো আমি সদায় এইটো পৰম্পৰাটো এইটো কালচাৰটো আমি বচাই ৰাখিবৰ কাৰণে আজি এক্সিকিউটিভ মিটিং আমি মেম্বাৰ ফালৰ পৰা এইটো আমি সদস্যৰ ফালৰ পৰা এইটো আমি আয়োজন কৰিছোঁ আৰু মিডিয়াৰ ফালৰ পৰা আমাৰ যিমানখিনি আমাৰ দায়িত্ব আছে আৰু মাছ কমিউনিকেশ্যনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি প্ৰিণ্টিং মিডিয়াৰ ফালৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যিমানখিনি আমাৰ মিডিয়া যিটো আমাৰ প্লেটফৰ্ম আমি কেনেকুৱা আমি ৰাইজৰ আগত আমি কেনেকুৱা দাঙি ধৰিব পাৰিম কেনেকুৱা আমি কামবিলাক কৰিব পাৰিম সেইটো কথা আমি আজি ছেকেণ্ড এক্সিকিউটিভ মিটিংখনত আমি আলোচনা কৰিছোঁ Vosik ni phai krehiniar ni adaba por malom borpothar police station angkang khakrajam naka checking bomahot ihuma bus registration number AS21C9426 along 17 package ganja Assam police lapen CRPF atum kinebdun long ada por phai narke pro achitima por malom borpothar osi CRPF C20 lapen police station staff atum chilang petpen bangso checking asai bedepon Dimapur pen kibang bom ihuma bus registration number AS21C9426 along 17 package ganja mate pangrum pet pen 85.19 kg ganja nepon Lasoba salong pen kaching nang lok lake Hojai district Langka ward number 4 Asor Kalitang Santos Pandit Asopo Premo Pandit Puheno Laang soseken epthulong Japan Premo Pandit Apan Karju Pater Dopom Langpusi Police atum pen pachinipong Tanti pinya birita pang lapuan si kang tonik lo.